Poukoi sé in plézir ? Bin, parske mi trouv zot émision, bin, mi èm bien. Ah, ou la pankor ékouté. Zot i ri toultan, é konm i ri toultan, donk sé super. Koman i di ? Zot i ri in ta. Zot i ri in ta. Li di, zot i ri, zot i ri. Ah non, lès amoin koz mon langaz. Ouais. Ah ouais, on diré lé jalou, koi. Non. Mé li la fé in shanson la, Jalouzi. Ah, poukoi ? Poukoi ou la fé la jalouzi, zistoman ? Bin, la jalouzi, parske an fin de kont la, kan mi té voi souvan dé zartis i shant Jalouzi, mi di, mé poukoi ? Mi di, mé lé bizar. Mé apré, bin, moin la sibi la mèm sitiasion. Donk, mi vé dir, moin, mi té jalouz, sé vré, mi lé onèt, in. Moin, mi té jalouz kan mi té lékol. La, mi trouv moin la grandi, donk, fransman, la jalouzi, pou moin, lé pi, sa sèr a rien. Mi trouv lé domaz. Ba oui, tout demoun lé jalou. Oui, lé jalouz. Mé non, mé, mi sé pa, mé fo pa, fo pa. Poukoi ? Èske la jalouzi, zistoman, pou ou, sé in trik, koman i di sa ankor ? Èske sé in bon afèr pou ou, ou sé pa in bon, dan lé dé sans ? Sé in avantaz ? Pou moin, sé pa in bon zafèr ditou, sirtou kan ou kotoi dé jan é ou pèrsoi aou ke vréman, sé dé jan konmsa, zistoman, ke ou kroi ke lé sinsèr, mé malérèzman, lé pa sa. É moin, mi di ke, moin, dan la mizik, par égzanp, nou, lé zartis rényoné, sak nou vé, sé avansé, mèt La Rényon anlèr. Ouais. Mé si nou antann pa, si nou mèt anou dé baton dan lé rou, sé pou sa nou avans pa. Moin, mi di, fo èt solidèr, konm mi di, voilà. Fo èt solidèr, fo pa èt jalou de shakinn son shakinn, konm mi di. Dakor, ok. Ba, ékout, nou balans le son La Jalouzi, parske mi lé pré a antann sèt shanson. Alé. É pi nou rokoz zistoman zis apré avèk le tournaz du klip, parske nou néna in klip osi la-dsi. Égzaktoman. Lé bon ? Pran pa pou ou, in. In ? Pran pa pou ou solman. Oui, pran pa pou moin, mé mi jalou kanmèm. Alé, a tout de suit, lé zami. A tout de suit. Écoute, c'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live. Zordi mi lé fièr de dir ke mi avans, mi kalkil pi dèrièr, mi sa sézi mon shans. Le kafrine i an vé, li vé réaliz son vé, néna touzour in tèm pou ralozié. Kan ou réisi, ou lé kontan pou moin, dèrièr ou okip pa moin. Ma la batay pou gagné. Lès amoin viv in pé, mi demann la pé. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. Ou di k'ou lé mon kopine, mé avèk in kopine, ou la kozé a mon do. Swadizan mi shant, mi fé in pé plis. Mi fé plis, dakor, mé sé ke mi fé plis zéfor. Ou koné pa moin, mé ou jij amoin. Kan ou réisi, ou lé kontan pou moin, dèrièr ou okip pa moin. Moin la batay pou gagné. Lès amoin viv in pé, mi demann la pé. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. Kan ou réisi, ou lé kontan pou moin, dèrièr ou okip pa moin. Moin la batay pou gagné. Lès amoin viv in pé, mi demann la pé. pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. Tropical Night, 21h, 22h30, en direct du Tommy's Dinner, avec aux commandes Dany et Noémie. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Voilà, donc c'était bien évidemment Angie avec La Jalousie. En direct sur Kréol FM. Exactement. Alors, juste avant de poursuivre, mi pé dir in ti remèrsiman, s'il te plaît ? Oui, voyons. Donc voilà, donc mi tien à remercier les gens la kontribié juste. Dany, ben, mi koné, fo remèrsié aou, lé bon. Ah non, alé, Dany d'abord. Donc les gens la fé, mi remèrsi Devo. D'accord. Ah, voilà. Devo. Devo, c'est mon compositeur, Jalousie. Franchement, li la fé in bon travay. Et c'est un plaisir de travailler avec lui. Ok. Donc aussi à Boto Z, sa la fé mon clip. D'accord. C'est un bon chanteur, mi èm bien aussi. Et après, tout lé ti kafrine la tourn dedan. Lé ti kafrine la tourn dedan. Lé bann ti kafrine la tourn dan mon clip. Nou la bien amiz anou, hein, franchement. D'accord. Et mi èm les gens comme ça, justement. Ok. Voilà. É konmsa, sé... É mi fé in gro bizou ma maman chérie, ke lé antrin d'ékout amoin. Mi fé in gro, gro bizou é voilà. Voilà. Ben justement, concernant les personnes qui nous écoutent sur la page Facebook Tropical Night Live Tour, donc un petit coucou à Miskin, donc du côté de la page Facebook Tropical Night, notamment Julie, Lorenzia, donc qui nous écoute sur la page Facebook de l'émission Tropical Night Live Tour. Voilà. Bonsoir. Bonsoir donc aux personnes qui nous écoutent actuellement. Et si zot lé sur la route, ben, n'hésite pas, viens passer un petit coup au Tommy's, nou lé en haut à l'étage. N'hésite pas à appeler aussi. Oui, n'hésite pas à appeler. Viens koz in ti pé avèk moin aussi. Bah oui, non, koz pa avèk li, koz avèk moin. Ah. Viens koz avèk moin. Voilà, zot i pé appeler sur le 06 92 170 862. Allez, on va poursuivre avec l'interview. Oui, bien sûr. L'interview. Voilà. De koz bien. Ah. Bah oui, mais là, joli voix, c'est pour ça. Désolé, déchaîné ce soir, c'est pas possible. Ah oui. É sirtou avèk moin, ou koné amoin konm mi lé. Ah oui. Ou koné amoin in ti pé kan mèm. Ah oui, mé non, mé koné in ti pé, mé pa tro. É moin, mi lé in pèrsone ke mi èm rir. Eh, demoun va dir, oh, sa, an fin de kont, hein. Lo bann moun i koné pa moin la va dir, ah ben, non, an fin de kont, mi èm rir, mi aprési la vi. Franchement, voilà, quoi. Faut profiter de la vie. Voilà. C'est vrai. Alors, on profite, allez, alors. Bien sûr, allons. Oui, ben, on profite, oh. Bah oui. Eh ben, bah oui. Ah ben, i voi ou profit, hein. Surtout avec, la façon il a dit ça, ouais. Surtout avec, surtout avec, c'est vrai, ça, c'est un mensonge, ça, non ? Non. Mais dis ça avec le sourire, té. Bah alors, bah, mi di sa avèk le sourire, té. Ah bon, voilà. Ah, kèlkin i vé mi plèr ce soir ou quoi ? Ah oui, ah non, plèr pa, hein, franchement, non, non. C'est vrai, voir un homme pleurer. É lé vré, hein. Lé rar, sa ? Lé rar, vréman. I égzis pi, sa, bann boug i plèr koméla. Alors, est-ce qu'il y a un serveur du Tommy's qui peut pleurer pour moi, pleure moi, pour moi, qui peut pleurer justement en direct pour Angie ? Non, il y a pas. Non, mais si, bann kuizinié, ma bèl, i égzis pi bann boug i plèr. Bah oui. Fini, sa, sé fini. Fo shèrshé, fo lèv galé, alor. Ah oui, lèv galé. Bon, Angie. Lé an voi de disparision. Ouais. Alors. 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 Bon, retour. Ah, ou, d'instan, sa fé, ouais, un jeu, ou sa regretter. Ouh là là, ben, moi, j'aime bien. Moi, j'aime bien, moi, jouer au jeu. On aime jouer, voilà. Franchement, j'adore ça, je suis curieuse. Ah, bah, dans un instant, nou va faire ça. Bien sûr. Alors, du coup. Oui. Donc, après la chanson La Jalousie, enfin, après, nou va retourner un petit peu dans le passé. D'accord. Donc, avant la chanson La Jalousie, donc, vous avez fait un duo. Un album, oui, un duo. Avec Carole Zouk. Carole Zouk, voilà. Donc, qui s'appelle Femme Créole. Voilà, mi fé in ti koukou osi, si li lé à l'écoute. D'accord. Donc, pareil, pour les femmes créoles, c'était un plaisir aussi de faire cette chanson. Ok. É mi néna toujour l'album osi ke ma la fé avèk JC. D'accord. Voilà, donc c'est un bon compositeur aussi. Et justement, tout à l'heure, on va écouter une chanson justement qui figure sur l'album. D'accord. I apèl Tifila. Tifila. É le One Love. Tifila. Poukoi Tifila ? Ben, Tifila, an fèt, sé in istoir vré. Sé in ti kopine amoin, kan mi té kolèz. Donk, an fin de kont, li té, par in désépsion amourèz. Koné, apré kan ou lé jenn, ou lé tèlman, ou réfléshi pa défoi, ou lé jenn, ou la. Ben, an fin de kont, le ti marmay la kit ali, an fin de kont. Tu vois, la kit ali. Donk, li la suisid ali, an fin de kont. Ah, ouais. Ah, sé in istoir vré, alor. In istoir vré, zistoman, voilà. Sé in istoir vré. É kan mi shant sèt shanson-la, fransman, i fé amoin mal o kèr. É voilà, koi. Donk, mi di o jenn d'ozordi, sé vré, i fo èt amouré, i défann pa, hein. Mé défoi, fo réfléshir. Fo vréman réfléshir. Parske apré, ou lès dèrièr dé pèrsone i èm azot bien. Dakor. Voilà. Donk sa, sé la nouvèl shanson ke lé su ton... Voilà, Tifila. Tifila, dakor. Voilà. Mé inkièt pa, nou va revnir su le nouvèl album dan in instan. Mé avan, ou lavé fé zistoman in album ki apèl Kafrine Dofé. Kafrine Dofé. Voilà. Alor, poukoi Kafrine Dofé ? Ben, Kafrine Dofé, parske rogard amoin, oui, ou koi ou la ? Sé Kafrine Dofé. Kafrine Dofé. Pa bezoin rir, lé mantèr. Lé vré. Rogard amoin, sé Kafrine Dofé, rogard. Kafrine Dofé. Oui, voilà, Kafrine Dofé. Voilà, donk Kafrine Dofé, pou moin, sé, d'ayèr, néna in shanson i apèl Moin lé fièr. Donk, si lé jan fine ékouté, oubien néna touzour lalbom, hein, donk, lé touzour dan lé bak. Voilà. Donk, mi lé in Kafrine ki èm son tradision, i èm son koulèr, i èm tout le moun, koi. Le métisaz La Rényon, moin lé fièr, an fin de kont. Donk, sé pou sa mi di Kafrine Dofé. Sa i regroup in pé tout le bann, voilà, koi. Dakor. É su lalbom osi, mi pans ke néna, hein, mi pans, mi sipoz. Ousa i lé ? Oui, Ousa i lé, té, oui, té, lé vré. Ousa i lé. Ousa i lé, sé, an fin de kont, sé in shanson ke moin la fé parske mi trouv ke La Rényon i shanj, i shanj tèlman. Lé jan osi i shanj tèlman, malérèzman. Parske, sé vré, ou la romarké ke avan lontan, sété péizaz, ouais, nou té, bann ti marmay té zoué, koman i apèl sa, la rou la, hein ? La rou, té zoué la marèl, té zoué bann trik lontan. Konm la, non, mintnan sé portab. Bah oui. Hein ? Lé domaz, mé voilà, lé zanfan i pas pi le tan déor, mintnan sé portab. Mi trouv lé domaz. Pokémon Go, koi. Voilà, ah, té, parl pa moin de sa, hein. Oh, mon Dieu Seigneur. Non, mèrsi. I Pokémon pa avèk moin se soir, hein. Ah oui, lès tonbé, hein. Ouais, mi koné pa, mé pétèt ke ou zoué Pokémon osi. Pa ditou. Non, non, mi zoué dot Pokémon é pa sa. Té dirèk konmsa, la di pa ditou. Non, é donk, voilà, donk, mi trouv La Rényon i shanj, voilà. Dakor. Ok. Bah, nou ékout in ékstré de son Ousa i lé, épi nou revien zis apré. Dakor. Alé, anvoyé. Konm mi koné, té pa prévu, mé mi èm bien, alé, ben, alé, anvoy, alé. Bah oui, alé, à tout de suite. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Tou lé matin kan mi sava travayé, mi rogard otour de moin koman la vi la bien shanjé. Ousa i lé nout kaz an tol, ousa i lé nout koin paradiziak. Tèlman la vi la fine évolué. Défoi mi pans dan tan lontan, kan mi té marmay, la vi té bèl. Zordi moin la grandi, kan mi oi tousala, mi pé dir azot, mon kèr i fé mal. Ousa i lé, lil de boté, La Rényon, sa mon nasion. Ousa i lé, mon péi adoré, la vi lontan, konm té avan. Momon la sur la page Facebook de Tropical Night Émission et envoie ta dédicace aux animateurs. Tropical Night, 21h, 22h30, en direct du Tommy's Dinner, avec aux commandes Dany et Noémie. Il est 21h23 petites minutes sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec, bien évidemment, avec Noémie. Oui, avec Dany aussi. Voilà, é, Ousa ou lé, Dany ? Ousa ou lé ? Noémie lé la. Lé pèrdi, non ? Ou lé pèrdi. Té, i fé plézir revoir aou, in. Ah bon ? Té, mé lé vré, fransman, mi antann aou la radio, mé i fé plézir oir aou an fas konmsa. Sérieux ? Bin. Préfèr an fas, ouais. Mé lé bo alor. Ah oui. Ah oui, très, très beau, franchement, hein. Arèt, ou fé rouzi amoin, té, arèt. Très, très beau, belle voix. Ah, ah. Bin. J'adore. Ah, mon Dieu. Hein ? Néna koté ou la gardé la ? Sa. Ah, arèt. Arèt, oh, oh. Ah, demoun i gard laba, ouais. Bah oui. Alé, nou va remèrsié donk o sèrvèr, in, ki désann. Ah oui. Bien isi, fransman, mi té koné pa. Ah bon ? Té, bé, le ti mizik osi, oui, top, in. Tout lé bien, in, le kad, tousa, bien, bien. Mi èm bien la koulèr, moin, la koulèr lé roz. Ah, lé vré, moin, sé parèy. Ouais. Mé la, zot dé, in. Non, non, inkièt pa. Non, non, parske, non, mé lé bien parske ou koné, défoi la, oui, pa bezoin konèt moun lontan pou èmé, in. Donk la, ou rogard, nou vien rankont anou, ou rogard, nou èm bien. Ah, mé sa, koman sa, tu vois ? Tu vois. Tu vois. Tu vois, donk, sé sa ki mi èm bien, an fin de kont. Parske li, konm moin, li èm rir. Ah, osi, li èm rir, non ? Ah oui. Donk, sé pou sa nou antann bien, voilà. Voilà. Ah. Donk, que demander de plus ? Ah, que demander de plus ? Voilà. Moi, je te demande ça. Oh là là. Ah oui. Je t'aime. Wouhou. Bon, alé, arèt. Non, mé par kont, pou sa, li di, mi èm aou, in. Ah ouais, mi èm aou. Non, mé pa grav. Li èm la Fabian, li. In ? Li èm la Fabian. Oui, mé té fi la, fanm la ékri in ta. Ouais, sa. Non, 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 mé non, fransman, moin, mi lé pa fan. Pa tro, mi lé pi. In ? Ah, mi lé pi. Non, avan pétèt, mé mi sé pa. Avan, oui, mintnan. Ah oui. Apré, lé tris, sa suisid ali, manièr la. Oh là là. Oh là là. Sa ki mal de tèt, nou, la, avèk son bann je t'aime. Bon, alé, sériezman, oui, alé, nou va retour à la normale. À la normale. Donk, zis apré Ousa i lé, donk, oui, èske ou lavé in klip dési ou pa ? Ousa i lé ? Non. Non ? Non. Mé sa fé, voilà. Oui, ou sa fé le klip. Voilà. Donk, sé dot projé de 2016. Oui, voilà, tout à fait. Ou 2017. 2016. Ah, 2016 plito, in. 2016. Ah oui, koméla, la vi la, fo fé vit, in. Défoi, ou koné pa kosa i pé ariv aou la. Ouais. Donk, mi préfèr mèt sa 2016. Dakor, voilà. 2016. Donk, sa sera le prochain clip qui arrive juste après La Jalousie. Oui. Voilà, si Dieu le veut, ouais. Si Dieu le veut. Dakor. Ouais. É sé ki ki réaliz bann klip ? Boto. Boto Z. Boto Z. Alor, koman ou la rankont ali ? Koman moin la rankont ali, an fin de kont, té, mi rapèl pi. Ah là là. Ou la vi, i rankont dé pèrsone, non ? Té, ma tèlman rankont de pèrsone, non, Boto, mi pans ke moin la rankont ali, ah, pétèt nou té shant an mèm tan osi. Té, mé, é vou, mi rapèl pi, mé, té, ma pi la mémoir. I ariv, sa. Non, mi rapèl pi vréman. Non, mé voilà, mintnan, li fé mon klip, mé lé trè, trè kontant. Donk, sé sa le pli inportan. Oula. Sé bon ? Oui. Oui, voilà. Bin oui. Non, néna demoun i tèks amoin sur Tropical Night Live Tour. Dakor. Di amoin la tèks. Voilà, donk, voilà. Néna Katsana ki nou ékout an se moman. In ti koukou à elle, osi à Émilie. Coucou. Divine. Coucou tout le monde. Voilà, donk sur la page Tropical Night Live Tour, n'hésite pas, la, je dédicace. Bonsoir. Donk, Tropical Night Live Tour, ou sinon sur le 06 92 170 862. Et ce soir, néna un bon de coiffeur à gagner. Ouh, té, ah, moin, mi pé gagné, moin ? Ah, moin osi. Hein ? Non. Ah, bon, excusez-moi pour, méchant, hein ? Bin. Mé non, mé pa méchan, moin. É normalman, kom mi vien la, koman mi doi avoir in ti kado, sé vré, sé pa mal. Ah, é, sé pa tir amoin avèk sa, souplé. Sé sa son kado, je t'aime, koi. É, oh là là. É, kosa sa ? Non, sérieusement. Bon, allez. Oui. Sérieusement. Dakor ? Ah, mé li té sérié dopi talèr, sé ou k'na fé la ? Non, mé otan fé rir amoin, té. Mé ou koné koman Angie la, li èm rir. Ba oui, ba, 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 ba. Té. Ou kroi moin ti mat ke, bin, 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 mon shanson, non, hein, moin, sé pa, hein, bin, bin, moin, sé la jalouzi. Ba, justement, nou fé in ti koukou à Timat parske li té la dimansh dernié. Ah oui, dimansh dernié. É, mé par kont, mi èm bien sa nouvèl shanson, Casque le bar. Mi voudré savoir sé koi, Casque le bar. Casque le bar. Fo li réponn amoin, non ? Casque le bar ? Okipe pa moin. Ah. Ma ékout in pé le bann ti parol, koné, mé na gro zéspri. Donk, èske mi sava dan le bon sans ou le mové sans, hein ? Ah, moin osi. Sé koi, sé Casque le bar. Voilà, donk in ti big up à Timat, hein. Voilà, ke lété prézan dimansh dernié. Voilà. Isi mèm, in, mèm plas ke ou. Mèm plas. Sé vré ? Ouais. Ouh là là. Sé mèm shèz, tout. Oh mon Dieu. Quel honneur. Quelle coïncidence. Ah oui. Té, ah, ouh là là. Té, nou yèm dékoné, in. Ah, i fo dékoné. Oui, tro. Tro, tro. Donk, apré, ou koné pi koman la rankont, Non. Non ? Mi koné pi, i apèl la mémoir. Oubien sur les réseaux sociaux. Non, rankont amoun sur les réseaux sociaux. Ah oui, é non, mé lé vré, mé mi rankont tèlman de jan ke mi oubli, moin, an fin de kont. Mèm, ou mi oubli, ma oublié ousa ma rankont aou, Dani, ou pou kozé koman la. Ousa ma rankont anou. Non, mé lé vré. Voilà, trou de mémoir. Bah voilà. Lé vré, mi rapèl pi. Mi rapèl pi. Pa grav, sa va arivé, sa, pa grav, pa inportan. Oui, voilà, bah, voilà. Alors, juste après, donc, le son Te Conquérir, oui, donc avec l'album et tout, oui, on a fait un featuring avec Carole. Oui. Ah, et comment on la rencontre, Carole ? Ben, Carole, ben, la rankont, èl lé sur les réseaux sociaux, parèy. D'accord. Donk, nou té koz, apré, ou koné, apré, kan ou koz, ou li d'amitié, ou rankont anou, épi nou la di, pourquoi pas faire un petit duo, fanm kréol. Donk voilà, la donn sa. D'accord, la donn sa. Et pourquoi fanm kréol ? Fanm kréol, c'était pour toutes les femmes créoles. Nous-mêmes, nous sommes des femmes. Ben, donc, c'était un petit, donc, c'était un petit message pour toutes les femmes. I galèr in ta, nou fé sa pou donn azot kouraz, pou dir ke, voilà, les femmes, faut pas nou bès les bras, faut nou avans, tu vois, donc c'est que du bon, quoi, pour les femmes. D'accord. Ok. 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 Et justement, èske néna, zot la fé sort in clip, justement, fanm kréol ? Oui. Donc, elle a été tournée où ça ? Ben, un peu dans mon quartier, Saint-Leu. Ah, ben voilà, dopi talèr, mi antann rod out kartié, zot lé. Sé vré, bon, Saint-Leu, kartié Troi Lèt, i apèl sa kartié Troi Lèt. Troi Lèt ? Ah oui. Pourquoi Troi Lèt ? Laba na zoli kafrine. Zoli kafrine de fé, oui. Bien sûr, exactement. Troi Lèt, ben Saint-Leu. Saint-Leu ? Le, L E. Le. Oui. U. L E. Saint-Leu. L E. Non, an kréol, i di Saint-Leu. Saint-Leu, voilà. Saint-Leu. Voilà, mi sort Saint-Leu, an fin de kont. D'accord. Donk, mi di, é mi fé in koukou à tous les gens de Saint-Leu aussi, les Saint-Leusiens, Saint-Leusiennes. Donk, mi koné la dé jan i soutien amoin osi. Donk voilà, mèrsi azot. Ok. Et justement, tiens, nou lavé, oui, bah, en parlant de rencontre, donc, ou rapèl la scène ke lavé fé pour la scène, justement, pour Marie-Louise. Oui, mi rapèl, ouais. Donc, pour justement, la journée de solidarité. Oui, c'était Saint-Benoît, ça. Oui, voilà. Mi rapèl, franchement. Voilà. É franchement, ben, kosa li devien, mi na dé nouvèl par rapor a son mari sur, sur Boubouk. Voilà. Oui. Et apparemment, il se passe bien, non ? Oui, pour l'instant, il se passe bien, tranquille. Oui. Parce que justement, on l'avait mis dans l'émission Tropical Night, oui, le mardi soir, voilà. Oui, exactement. Voilà, ou lavé, mi rapèl. Oui, lé vré. Merci à vous. Hein, lé vré, mi rapèl, lé vré, lé vré. Merci à vous vraiment, hein. On dirait pas que gard aou, hein. Si. I diré pa. Son cerveau l'a enclenché, en fait. Quelqu'un peut m'aider pour, parce que moi, il est à bout, là. Eh, ou koné kan J vien dan in émisyon la, ou koné, hein ? Ah oui, mi voi sa, oui. Franchement. Oui. C'est que du délire. Mé lé bien, non ? Moin, nou ri, nou plézant. La ou rès, imazine, mi té la, koman mi té ékout aou, mi di, oui, d'accord, ok. Non, ben non. Non, fé pa konmsa. Fo pa. Ah, fo pa. Bah oui. Fo pa. Voilà, donc pour tout le monde qui connaît pas, moi c'est Angie, pour ceux qui connaissent pas. Voilà, pour tous ceux qui connaissent pas, moi c'est Angie. Ouais. Angie. Alors, pourquoi si il arrive un truc, je sais pas moi, cette blaze, comme il dit ça, oui, quand il arrive sur scène, ou dit ça tout le temps, ou c'est... Non, pas spécialement. Parce que moi, la vie, je suis Télé Kréol, justement, pour le 14 juillet. Oui. Il y avait du monde quand même, hein ? Oui, il avait, ah oui, il avait combien ? Ah, oui. Non, mais t'es impressionnant quand même, hein ? Ah oui. Ben oui, ben, en fin de compte, ça dépend. Des fois, mi di vréman, parske sé vré ke néna dé jan i koné pa moin, mé sa pa di. Parske sa, sé par rapor o radio osi. Hein, ma romarké ke lé jan i aprésié amoin bien, konm sa va fé dé sèn in ti pé partou. Donk, sé pa parske mi pas pa sur lé radio, sur sèrtin radio, mi diré ke mi lé pa, demoun i koné pa moin. Donk, voilà koi. Donk, mavé di sa, zistoman, sé pou lé jan i koné pa moin. Ah oui. La, lé jan i koné, o fur é a mezir, mé romark ke néna bonpé de jan mintnan, i komans, koi. Moin, ou koné, moin, mi lé tousèl, moin. Moin, mi lé, ma poin de manager, mi lé tousèl, mi fé mon ti pub, mi fé mon ti, mi lé tousèl, an fin de kont. D'accord. Donk, moin, poin pèrsone, voilà, mi lé tousèl. Konm, voilà. Donk, sé moin i zèr tout, an fin de kont. Ok. Donk, apré, kan néna dot artis, néna dé jan i zèr azot, tousa, lé pli fasil. Mé moin, non. Voilà. D'accord, nou va remèrsié Jeffrey. Plaisante. D'accord, donc c'est où il fait propre management, comme il dit. Voilà, exactement. Elle est son propre manager. Voilà. Ok. Et sinon, ça va, ça se passe bien. Dakor. Alé, nou va retourn o nivo mizikal. Oui. La piste 5, sé kèl tit, rapèl amoin ? Tifila. Tifila. Donk, nou ékout Tifila. Voilà, exactement. É pi, ba, nou va éséy voir si gingn lémosion dési, parske, oui, ba, fo ékouté. Listoir, lé trazik. Oui. Voilà, nou revien zis apré. Alé. Pou zot, dédikas o 06 92 170 862 avèk Angie an interview. É pi, ba, Noémie, oui, ki va prézant, la bèl Noémie. Mèrsi. Oui. La koup amoin dan mon parol. Ah. Mé lès amoin, lé midi, lé zoli, lé zoli, non ? Èske ou la di dopi talèr la ? Non, mé midi. Demoun i antann pa, ouais, demoun i voi pa, ouais. Bin oui, moin, mi trouv lé zoli, hein, franchement. Ah oui. Entre filles, on se soutient. Ouais, on se soutient. Voilà. Aïe, aïe, aïe. Bon, alé, nou artrouv. Alé, nou artrouv dan in instan, lé zami. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi, mé in bo zour, li la tonm amourèz. Ti gars la té poli, in vré bonèr, li té pré a tou pou viv sèt amour. Kan in zour, in matin, li lavé randévou, son gars i di ali ke tout lé fini. Li la pa konpri, son kèr la grosi pou li. Té la fin de son vi. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Dan laprémidi, li apèl son momon. Li di ali konmsa : « Momon, mi èm aou. Pardone amoin si mi sava loin. Mé inkièt pa, mi sa retrouv mon papa. » Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Son momon, in gran larm i koul, li demann Bondié défann son zanfan. Mé o fon de li, li koné ke son zanfan la fine alé. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tifi la, tifi la, tifi la, zordi li la parti. Tifi la, tifi la, tifi la. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tifi la té zoli, li té aprésié la vi. Tifi la, zordi li la parti. Tropical Night, 21h, 22h30, en direct du Tommy's Dinner, avec aux commandes Dany et Noémie. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Tifi la, à l'instant avec Angie en interview. En interview, interview. Exactement. Pi a shak foi mi ékout ti shanson la, la, vréman, Mon larm i koul. Ah oui, lé vré. An plis, mi na gro kèr, moin, an fin de kont. Ah bon ? Bin, mi lé trè, trè sansib. Sé vré, ou wa mi lé gran, in kafrine de fé. Mé le kafrine de fré, défoi, la, i plèr, in. Non, i ariv, in. Non, mé lé vré, i ariv aou souvan ke kafrine de fré, néna la brèz in pé dedan ? Ah oui, la brèz, la, tout. Ah oui, tout, tout lé la, de fé, tout. Tout lé dedan, la flam. La flam. Donk, Tifi la, retrouvé sur quel album ? Mon album Kafrine de Fé. Kafrine de Fé, voilà. Voilà. Sé lansien album, sa ? Oui, mé lé la dsi. Dakor. Mé voilà, lé la dsi. Fo ékouté. É bientôt, sa fé le clip. Bientôt, sa fé le clip. Mé koman va le scénario du clip ? Bin, ou koné, moin, mi èm tèlman zoué, vréman, mèt amoin a fon dan la sitiasion. Mi pans ke se sera trè, trè émouvan. É moin, déza, kan mi shant la shanson, mi na lé larm o zié. Donk, mi pans ke, voilà, sa va reflété la shanson, an fin de kont, mi sera dedan, sé sir. É voilà. A voir, surpriz, in. Dakor. Surpriz. Mé pa di tout konmsa. Dévoil pa tout, in. Voilà, mi dévoil pa tout. É mi èm bien, moin, dévoil tout. Déza, ou néna in surpriz pou moin, ou vé pa dévoilé. Ah non, mi dévoil pa tout, non. Oh là là, non. I fo. Ah, non, i fo. Non, parske ou koné, na tèlman de jan i ékout amoin la, épi i va dir, oh, sé in bone idé, sa. É èske ou reshèrsh dé figuran é figurant pou le clip ? Oui, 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 bin, si. Lé pa atant, alor. Ah, voilà, le mien lé pa atant, tro bien. Ah, super. Si, si. Bin, i pé kontakt aou sur Facebook ou ? Sur Facebook, oubien sur Instagram, oubien sur ma page Angie. É Twitter osi ? Non, mi tweet pa, moin. Tweet, ah, osi, tweet pa, moin. Non, mi tweet pa. Mé pa konmsa, moin, tweet pa. Ah, mi tweet pa, nou lé Insta, nou lé... Voilà. Viber. Hein ? Viber. Viber, sé koi sa ? Viber. Bin, Viber. Ou koné pa Viber, sé koi ? Non, mi koné pa. Moin, mi lé pa. É ou koné koi ? Moin, mi lé in pèrsone, hein. Sinp, voilà. Sinp. É ou koné, moin, mi lé pa. Sé vré ke néna, sé a la mod mintnan, hein. Mé mi lès sa pou lé jenn. Moin, mi vé vréman rès ankor in ti pé dan, koman dir, konm avan, an fin de kont, tu vois. Donk, an fèt, ou pans ke ou lé vièy. Non. Non, je suis jeune, moi. Bin voilà, bon, lé jenn. Non, mé sé pa sa, mi vé dir, sa sé pou lé jenn, je sais pas moi, les étudiants, je sais pas moi, mi lé, non. Shakinn son shakinn, konm i di, hein. Moin, mi lé pa tro pou sa. Ok. Voilà. Ni pa. Non, mé sé pa sa, sé ke, èske sé in bone shoz ? Je sais pas. Apré, ou koné, eh, ma romarké, parske avan, lontan, té navé poin tout sa, hein. Ah oui, lontan. Mintnan, règleman de kont sur le rézo, tu sais, défoi, mi lé tris kan mèm, hein. Fransman, mi trouv nou la parti dan in, je sais pas. Voilà. Mi rokoné pi. Alor, ba, pou, zistoman, ou parl d'avan é mintnan. Oui. Pou la tandans mizikal avan é mintnan, sé koi ? Avan, mi vé dir, alor, mi tien a dir kékshoz. Moin, lot zour, mi té propoz amoin la késtion, sé ke sé vré ke nou ankor, mi trouv ke nou mèt, mintnan, de nos jours, nou mèt bonpé lé zartis d'avan, lé zansien, konm i di, in ti pé an retré. I fo pa oublié ke sé bann-la, zistoman, gras azot ke nou lé ankor la. Nou pran égzanp si zot, an fin de kont. Dakor. É mi poz amoin la késtion, sé èske, kan bann-la sra pi la, èske nora touzour la relèv ? Parske mi trouv ke la mizik mintnan lé varié, é voilà koi. Donk, sa vréman. É moin, mi éséy vréman de gard mé shanson kréol, séga, tout sa. Mé mintnan, lé varié, hein. Lé varié sèt ané ? Ah oui, mintnan, i parl bonpé de... Dakor. É lot zour, momon té pou ékout la shanson, mé kosa i vé dir sa ? Mi di, momon, mé ke pa moin, koman ou pé dir sa ? Ou pé pa. Mé fo pa oublié lé zansien, i fo fé in pé lé shanson pou lé zansien osi. Voilà. Dakor. Donk sa, sé, moin, sé mon projé, zistoman. Sé le projé, dakor. Voilà. É pou ou, sé koi lé inportan pou ou ? La mizik ou la parol ? Lé dé. Poukoi lé dé ? Lé dé. La mizik, an fin de kont, mi trouv ke kan, alor, avan, kan té fé in shanson, bin, ma romarké ke lé parol té trè, trè inportan. Lé jan, bin, té yèm lé parol, sé sa té pli inportan dan in shanson. Mintnan, la mizik, i mank tout sa, zistoman, avèk, on peut faire n'importe quelle chanson de nos jours, hein. É mi trouv lé jan i rogard plis la kadans, le ritm. Ou konpran amoin ? Oui, oui, mi konpran. É banna i ékout pa vréman sak i di la shanson. Donk, an fèt, banna sra plis sur la kadans. Voilà, plis. É mi èspèr ke lé jan va ékout lé parol de mé shanson, parske sé dé zistoir vré. É voilà. Mé avan, néna bonpé de shantèr ki fé bonpé de parol trazik. Oui, sé vré. Donk, notaman, bin, Ansanm Zot. Oui. Ansanm Zot avèk le tit Lisa. In bon ti group, sa, voilà, oui. Donk, Mandian malgré lui. Oui, lé vré. Donk, ouais, i toush osi. Ouais. É par kont, mi té èm in group osi, mi té èm bien Ma Perrine. Mi té pou ékout sa. É, té, mon, non, moin, koman ékout shanson la, té, la fé amoin in, ouh, in gran pa an arièr. É koman la vi in klip, bin, lavé le, bin, tout lontan, bann ti kaz an tol, tousa. Ouais. É sé sa ki mank, malérèzman, lé pi parèy de nos jours. Bah oui. Èske ou koné le ti séga Ma Perrine ? Ma Perrine, Ma Perrine, quand tu es enfant, ouais. Ma Perrine aime bien ton nom. Alé, ah, donn paké. Sa. Apré, mi koné pi lé parol apré. Èske ou koné la shanson Tèm tifi la ? Non. Ah, sé la shanson de Ma Perrine kan mèm. Lé vré ? Ah. Shant in ti kou pou moin, la. Ah non, mé i gingn pa shanté, nou va dir. Aparaman, ou na dé talan de shantèr. Ki sa, moin ? Èl i shant, in ? Ah non, kan mèm pa. In ? Kan mèm pa. Ah, le tan i komans kouvèr, té, bin, a la pli farine. Non, kan mèm pa. Atann, mi mèt in ti ékstré, in ti ékstré. Alé, anvoyé. Ah, anvoyé. Sa, ou koné pa sa ? Ah oui. Ah si. Ah. Si, oui, té fé plézir, in, mé té èm sa. Bin, voilà, sé sa ki mank, in. Voilà. Tifi té sort piton. Ni pou li travay. Papa, momon la pa di non. Ah. La voi du temps. Ah, sa, sé ke dé souvnir, in. Ah, oui. Lé bien, Ma Perrine, in ? Ah oui. In ti bonsoir ali, mé ke pa si va ékouté, oubien son fami i doi ékouté. Mé domaz, li shant pi tro, in, revien. Oui, domaz. Bah oui. Sé sa i mank, in ? I mank le bone vi, voilà. Ah oui. Fransman, lé zansien i mank, in. Lé zansien i mank anou tro. Bin, lé vré, in. Oui, ba, bann zansien, zistoman, i mank. Oui, voilà. Bokou. É souvan, ba, in, mi pé di sa, oh, eskiz amoin, mi koup la parol, parske apré mi oubli apré. Ouais. Mi pé di sa konmsa la, mi soutien lé zansien, parske moin, si in zour mi sa vièyi, mi voudré pa i mèt amoin de koté, zistoman. Ah, ba non. Donk sé pou sa mi di sa. Non, nou va mèt aou dovan nou. Ah oui, fransman. Sa sera touzour dan le kèr. Ah, ba oui, mi éspèr. Koz aou, Esther, koz. Ah non, fine koup amoin, Esther, mi vé pi, moin. É de tout fason, sé mon interview, amoin i doi koz plis, in. É gro kèr. Ah bon ? Ah là là. Non, mé li doi. Lès aou kozé. Oh non, je t'aime de quoi, je t'aime plus ce soir-là. Je t'aime plus, là, hein. Je t'aime plus rien, là. Ah oui. Non, sérieusement. Bon. Oui. Écoute. Oui, dis-moi. Écoute, maman est près de toi. Ah non, mon Dieu Seigneur. Mé atann, moin shant. Bon. Ah là, non, shant pa, shant pa. Mé bon la. Mé bon la. Alor, kosa ou néna kom projé pou 2017 ? Oté, bin, akoz ou pous loin, koman ? Ah, ba, ékout, lané sa fini, in ? Nou an septanm. Mé septanm, mé septanm sa. I rès 3 moi, oktob, novanm, désanm. Alor, projé 2017. Donk, moin, fransman, mi viv o jour le jour, donk, ma poin projé. Donk, sa sera an tan é an èr. Oula. Si mi di aou koman, oui, nora sa bientôt. Pétèt i va pa réalizé. Donk la, pou linstan, mi konsant amoin vréman sur mé projé 2016. Donk, a savoir ke nora bokou de klip, nora in surpriz osi kan mèm. Des surprises à venir, hein. Oui, nora bokou de surpriz. Fransman. É sa va èt zénial, in. Donk, lé jan i ékout amoin, rès a lékout. É voilà, koi. Alors, nous avons une réaction de Pitchoun sur la page Facebook de Tropical Night Tour. La base, un gros cœur, lol. Poukosa li la mèt lol ? Ah, big up amoin. Un petit big up, ouais. Zot i pé réagir sur la page Facebook en temps et en heure. Un gros cœur. Voilà, donc, voilà. Hashtag gros cœur. An plis, mi na gro kèr. Ki ? Amoin ? Ah. Bin, lé vré, vré, mi na gro kèr, vréman. Kokoné na gro kèr. Mi ké pa, é, lé vré, mi sé pa, mé mi lé trè, trè sansib. Bin, i fo pa. Ah, moin osi, parèy. Avan, mi té pa konmsa, non, mé lé vré, in, mi konpran pa. De tout fason, sé lèt imin, in. Ba oui, nou lé né konmsa, in. Ba oui. Non. Bon. Koman ou voi aou dan, mi koné sa viv le jour le jour, mé koman ou voi aou dan 10 ans, à peu près ? Dans 10 ans, je serai toujours une Kafrine Dofé. É mèm, é mi di tout de suite ke mèm si mi shanj, parske na in pé, na dé jan i di amoin, té, bé, Angie, bé, ou lé touzour parèy, ou shant. Mé di, poukosa mi sa shanjé ? Sé vré ke mi shant, mi lé pa in star kom Beyoncé, moin mi shant. Ba ouais, mé sé, avan tou, sé la pasion ki prim. Moin, kom mi fé, kom a shanté, sé la pasion avan tou. Donk, sé pou fé viv lé jan, voilà, lé shanson, sé pou lé jan, sak mi viv, an fin de kont. É moin, mi lé touzour parèy, mi lé Kafrine Dofé, kom mi lé la kaz, mi marsh pié nu. Voilà, kom mi koz mon kréol, mi èm rir, tousa. Moin, mi lé kom, mi rès kom moin lé, mi lé é mi shanj pa. Dakor. Voilà. Ou shanj pa alor ? Non. Ok. Touzour bèl osi. Voilà. Eskiz amoin, mi fé lintérésant. Mé ouais, sa, ba, de tout fason, il faut, il faut. La parole est donnée, hein. Bin. Ouais, de tout fason, ou pé pèrmèt aou sort Sin-Lé. Akoz, non, é, akoz sa, oui, Sin-Lé. Non, mé Sin-Lé, non, mé Sin-Lé lé bien, fransman, in. Bin, fodra, ouais, sé in ti kartié trankil. Ba oui, kan ou invit anou, ouais, kafé la, toultan. In kafé, té ? Ou vé kafé vréman ? Ouais, ou boir kafé ou ? Ba oui. Sé vré ? Ah ba oui. Ou boir kafé, ah, mé mi invit aou alor bientôt. Domin ? Domin. Ah non, domin mi travay, mi gingn pa, moin la. Domin mi travay, la pa lo tan la, la, non. Ah bon ? Non. A par ke ou sa fé la zumba, parske mi koné ke ou yèm bien fé la zumba. Si, mi yèm bien la zumba, é par kont, mi yèm bien la dans afrikèn. Ah. Donk, domin, mi sava, zistoman. Afro, koi. Afro, mi ador sa. Fransman, mi ador sa. Ou voi kom li fé la dans afrikèn la, mi lé anporté, mé, oh mon Dieu, Kafrine Dofé lé transformé dirèk la. Ah la. Dani. Ah oui, lé transformé la, alor, dakor. Transformé. Transformé an Kafrine Dofé. Lé PNJ, sé Kafrine Dofé vréman la. Oula. Ah oui. Ah, Kafrine Dofé. Ah, sé pou sa ke Carole Zouk la fé in shanson Kafrine Dofé, non ? Ouais, pétèt. Mi koné pa, mi pans pa, oui, sé pou èl osi, sé in Kafrine Dofé, in. Oui, sé in Kafrine Dofé osi. Prochain titre, Kafrine Dofé. Voilà, bin, non, mé... Ouais. Ouais, ouais, ouais. Bin, bientôt, mi sa fé Kaf Dofé. Ou vé zoué dedan, koi ? Ah, mé pa in kaf, moin. Li zoué dedan, Kaf Dofé, Kaf Dofé. Apré, kosa ou lé, ou la ? Mé la, métisé, moin, mé pa in kaf. Non, mon Dieu, ah ouais, fransman. Fine vien in kaf, ou fine vien la diférans ant in kaf é in métisé, yo ? Na pa tro, tro. In kaf, kom i di, mon kaf i pé èt blan, i pé èt noir, i pé èt jone, i pé èt vèr, in. Mi sé pa, ou lé La Rényon, épi voilà, mon kaf, sé zoli. Apèl amoin in kou mon kaf, la. Mon kaf. Tiens, pou toi. Ah, é lé bon la, sé bon. Ou yèm sa. Ou yèm sa, ya. Sé vréman. Yèm love. Bin, tu es love ce soir, hein ? Ouh là là. Ouh loulou. Tu es love. Sé koi ouloulou la ? Un nouveau, c'est son nouveau style, son nouveau mot. Apparemment, c'est un nouveau style ici, là. Ah, mais c'est ouloulou koué ? Ouloulou koué. Moin, mi koné kaloulou, mé ouloulou, mi koné pa. Ouloulou, ok, bah non. Sé koi sa, ouloulou ? Non, mi koné pa, mi vien aprann sa, zistoman. Sé in trik de jenn ankor, oui, sé in trik de jenn, voilà, mi pa ouloulou, moin. Mi oi, moin, mi di, regard, mi di bien, ouloulou, i va pa moin. Ouloulou. Ah non, désolé. Plutôt oulala, ouais. Oulala, voilà. Oulala. Oulala. Oulala, lé mié, hein, i pas mié, hein. Ah oui, ouloulou. Ah oui, fransman. Ouloulou, sé koi se trik-la ? Pi la mod, la. Bon, alé. Ok, épi èk moin la. Ok, non, mi gingn pi. Mi gingn pi. Sa va lans in paz mizikal. Non. Èske ou yèm lé jeu avan nou, èske, alor, avan sa, non, sa dépan kèl jeu, hein. Sa dépan kèl jeu. Alor, èske ou koné Articule ? Oui, bien. Ah, yeah, oui, alé, anvoyé. Aïe, aïe, aïe. Articule, voilà. Oui. Mi sa mèt aou le son à fond dans les oreilles. La poin d'ot jeu ? Non, la poin. Alé. À fond dans les oreilles. Sa, mi fé tout de suite, ou la ? Oui, dans un instant, mi balans le son ki ariv la. One Love ? Oui, One Love. One Love. D'accord. Parl in ti kou du clip, du son One Love. Ah, One Love, sa vé dir mon premié amour, zot la bien remarké. One Love, sé la mizik, sé pou moin avan tou. An fin de kont, mi di azot tout de suite ke moin, la mizik, sé in moiyin, zistoman, défoi kan néna dé sousi, dé traka, mé défoi mi mèt la mizik é mi oubli tout le bann traka, an fin de kont, pèrmèt amoin d'évadé. É voilà, koi. La mizik, pou moin, sé in échapatoir, kom on diré. D'accord. Ok, ben, nou ékout sa épi nou revien zis apré pou le jeu. Pa de sousi. Bonne écoute. Allez, à tout de suite. Allez. À tout de suite. Écoute, c'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live. Pou moin sé in vré sours d'énèrzi kan moin lé pa bien. Tropical Night, 21h, 22h30, en direct du Tommy's Dinner, avec aux commandes Dany et Noémie. 21h55 minutes sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour, bien évidemment avec Noémie, Angie. Oui, bien, toujours nous-mêmes. Nou lé ankor la. Nou lé ankor la. Ankor la ? Alor, koman i lé lo ti reggae ? Ah, ben, lé an form, li. Ah, ben oui. Li transport amoin, konm i di. Ah, mi di, ou fèrm lé zié, té, ou fine ariv an Jamaïque laba. Ah, li voyaz tout suit, nou, la. Ah oui, sa fé voyazé, hein. I mank anou in ti cocktail. Mi èspèr ke lé zoditèr la émé. Ah oui. Voilà. Et donc, pour les auditeurs qui nous écoutent, tu peux retrouver aussi, donc, l'interview de Angie sur YouTube. Voilà. À partir de semaine prochaine. Voilà. Voilà. Mais juste avant ke sa lès aou. Ah, eh, mais ça va tout de suite ? Non, mais juste avant. Juste avant, mais bon, parce que nou néna in ti jeu avant. Ah, oui, voilà. Super. Èske ou koné, ah, ti ke, tiens, allez, Noémie, instal aèl toujours le casque. Allez, instal amoin alors. Instal le casque le temps que, oui, le temps que, oui, mon téléphone. Ah, t'es branché avec le téléphone. Oui, il est branché, t'inquiète pas. Voilà. Alors, èske ou antann amoin déza ? Non. Ou antann pa moin, hein ? Bah, poukosa ou réponn non alor ? Poukosa ou réponn amoin non alor, si ou antann pa moin ? Allez, quoi, fort. Un, deux, test. Voilà. Ou antann amoin la ? Si, ou antann amoin la. Mé poukosa ou mèt la mizik ? É la ? Alors, la pa d'ot mizik, koi. La pa d'ot mizik, mé je... Èske ou antann amoin ? Non. Non. Non, antann pa. Ok. Bah, allez, bon. Noémie, on commence ? Ok. Bon, on va donner quoi comme mot ce soir ? Sa, in mo, sé radio, i trouv sa. Tomiz. Koi ? Tomiz. Mi konpran pa. Ah, ça, c'est le jeu. Artikil bien, va. Ah bah, c'est le principe. C'est le jeu. Tomiz. Télétobiz. Ok, t'es proche, quoi. T'es proche, la fin, t'es bon. C'est ça ? La fin, la fin. La fin, t'es bon. Tomiz. Voilà. Tomiz. Tomiz. Voilà. Ouais, bah, lé normal, c'est le restaurant, mé dedan. Ouais. Franchement. Voilà, donc, bah oui, c'est le jeu articule. Bah oui. Alors, ouais, alors, mayonnaise. Sé ou la, lé dir sa. Mayonnaise. C'est quoi ? Mayonnaise. Mayonnaise. Ouais, allez. Li la trouvé. Sa gingn in kado apré, mi èspèr, hein. Ah oui, gingn kado la. Alors, à toi. Bah voilà. Créole. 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 Oh. Ouais. FM. Kréol FM. Aïe. J'assure. J'assure. Bah oui, t'assures. Ah oui. Saucisse. Saucisse. C'est quoi ? Saucisse. Hein ? Saucisse. Li antann pa, li a... Saucisse. So, so. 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 So, so, so. Eh, because bien té. Saucisse. Choriste. Saucisse. Sa mèm, non ? Choriste. Saucisse. Danser. Non. Saucisse. Hein ? Non, ça triche pas. Allez, ça va. Mé la tricheuse, hein ? Ouais. Saucisse. So. Ton. So. To. So. To. So, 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 so. Moto. Non, presque. Alors, on va essayer un autre. Micro. Micro. Ah, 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 ah. Té la, mi konpran bien. Micro. Ah. Té fasil, hein. Télé. Hein ? Télé. Télé ? Ah oui, mi konpran. É kap vit. É le shanson la, oh là là. Gingn mal de tèt avèk sa. Lé agrésif. Ah bon ? Ou trouv ? Mi gingn pa èk bann son konm amoin, télé. Hein ? Bann son konm lé dir. Porte. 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 Alors, station. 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 É kap vit, eh ? Ah, ah. Merguez. Merguez. Èl i fé le sosis, sa. Saucisse. C'est quoi ? C'est quoi ? Saucisse. Saucisse. Dopi talèr, li la trouvé. É ankor, konm i di, sosis souri, hein. Noémie. Li la trouvé. N'importe quoi. Sé bon ? La, lé tro bon. Sé bon. Lété top. Lété top. La trouv tout bann mo, té. Mé gingn in ti kado, madam, non ? Ah oui. Pétèt. Gingn in broda, gingn tout. Nou lé an dirèk mèm, nou la, non ? Oui, nou lé an dirèk, oui. Toujour, toujour. Dakor. Voilà. Bann zoditèr la, ti ri laba dan zot loto, dan zot kaz. Rod sosis apré. É sé koi, sété sosis ? Ouais, sété sosis. Ah, koi, sosis se soir konmsa ? Eh ben, i manz, té, omoin. Non, kan de manzé, ouais. An plis, sé mon pla préféré, sosis, la. Ah, moin osi. Ah, in bon rougay sosis, hein. Kan sa invit demoun mon rougay sosis, sa. Bientôt, non, mé fransman, bientôt, mi invit azot. Non, domin, gro lindi la, non, non, non. Ah ben, lindi la, non. Non, fé sa in samdi. In samdi, ouais, an fin de week-end, ouais. Voilà. Samdi proshin, alor. Sé mon anivèrsèr bientôt, alor. Ah, sé kan lanivèrsèr ? Nou fé in bébèt trik, hein. Nou organiz in bébèt trik, hein. Ah oui, fransman. Sé an moi d'oktob. Ok. Ben, je suis pas pressée, mais pressée. Pas pressée ? Pressée pour faire la fête, mais pas pressée parce que je vieillis. Il faut pas... Ah, tu vieillis, bah oui. Non, ben, on reste à le même âge, on vieillit pas. Oui, voilà. Non, mais c'est vrai, c'est dans la tête, ça, hein. Ouais, dans la tête, hein. Voilà. Et dans le corps. Dans le corps, tu sais. Ouh, le corps, i suiv pi tro apré, non ? Dans le corps. Bah oui, dans le corps, i suiv pi. Ah, ben, justement, nou va lès aou. Oui. É èske ou na dé ti mésaz, parske ou doi reprann la rout ? Bon, ben voilà, ben oui, konm mi abit trè, trè loin. Donk déza, mi tien a remèrsié azot, Tropical Night Tour, sé sa ? Oui. Dani é Noémie, sé in plézir justeman de rankont aou. Konm Dani, mi oi ali toultan. Donk, mi ékout ali. Donk sé in plézir justeman de, zot, sé in bone ékip, hein, zot i ri, fransman, bone kontinuasion azot. Dakor. É mi tien osi a fèr in gro bizou a tout lé jan i soutien amoin sur les réseaux sociaux, la fami, lé zami. É mèrsi bokou, tout sak i èd amoin justeman a réaliz mé projé, tousa. É ben, voilà, koi. Ok. Nou retrouv de tout fason, hein. Ah, le mésaz lé pasé. Alor, zis avan, sa va ankor ? Oui, la ou vé mi rès la, hein. Non. Ah, li vé, li rès, ben. Alor, èske ou vé fé in ti a cappella de son, ninport lékèl ? Kan mi fé ke le refrin, alor, hein. Ouais, fé ke le refrin, alé. La jalouzi pouri mon vi, pa moiyin avansé. Souplé, arèt okip in pé, lès amoin respiré. Ou di k'ou lé mon kopine, mé avèk in kopine ou la koz dèrièr mon do. Swadizan ke mi shant, mi fé in pé plis. Mi fé plis, dakor, mé sé ke mi fé plis zéfor. Ou koné pa moin, mé ou jij amoin. Voilà. Voilà, sété top, koi. Voilà, donk, la jalouzi, i fo arété. Voilà, i fo arété. Nou retrouv. Mi lé dakor avèk ou. Paix et amour, konm i di toultan. Voilà. Peace and love. Peace and love, voilà. É sinsérité. Voilà. Je t'aime. Atann, bouz pa. Té bizar, la pa mèt sa, hein ? Ah, é sa pa sa, li la. Ah la, té. Sé le mo de la fin pou toi, sa. Le je t'aime. Alé, bon, sé bon, alé, mi sava, alé. Bonne soirée, nou retrouv, hein. Alé, inkièt pa. Alé, nou retrouv. Bisous, bisous. Alé, nou retrouv. Ciao, bye bye. Alé, la suite de cette programmation sur le 06 92 17 08 62. Mé rogard si ma poin de mésaz antretan via la page Facebook Tropical Night Live Tour. Bien sûr. Alors, t'as reçu quoi, là ? Alors, tout, tout, tout. Donc, un petit coucou à Émilie qui nous écoute sur la fréquence, les fréquences. La fréquence du côté de, ah, du côté de France. Sérieux ? Ouais, du côté de la métropole. Ékout, ékout, i sort loin. Ouais, du côté de la métropole, voilà. Donc à Toulouse. Voilà. Bon, ben, coucou de la France, alors. Un petit coucou pou banna, exactement. Donc, toutes les personnes qui écoutent Kréol FM sur le site web. Voilà. Bah, nou revien juste après. Bien sûr. L'actu ciné, et puis le moment gênant, cinéma. Oui. Mé sa, nou tien in foto avèk Angie. Oui, d'accord. Voilà. Avec plaisir. Allez, nou retrouv dans un instant. À tout de suite. Attention, c'est dans tes oreilles que ça se passe et nulle part ailleurs. Tropical Night. Tropical Night. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Yes, c'était bien évidemment Sophie Ligdamis avec le titre Danse su mon séga. Donc, à retrouver donc très, très prochainement donc sa petite nouveauté qui nous arrive tout droit de, bah, de La Réunion. Et reste bien branché donc sur les ondes de Kréol FM. Voilà. Bah, Noémie. Oui, bien sûr. Et ça fonctionne. Oui, ça fonctionne. Oh, ah. C'est bizarre. Donc, on va dire un petit coucou à Angie qui ça va. Ah oui ? Coucou, Angie. Donc, bonne route à elle. Julie, un petit coucou à Julie, la di nou fé rir ali avèk le titre, le Je t'aime, là. É na in ta demoun i di sa, hein. É banna i kif le je t'aime, ouais. Ah la la, sa i komans, hein. Demoun i ador zot Je t'aime, hein. Ah, mi ador, moin. Atann, ékout, ouais, hein. Je t'aime. Non, shant pa, shant pa, shant pa, shant pa. Je t'aime. Je suis un killer. Comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Non, je plaisante. Ah oui, heureusement, on plaisante, hein, parce que mon Dieu Seigneur. Allez, nou sava koté l'actu ciné. Tropical Night te présente l'actu ciné du moment. Alors, koté l'actu ciné du moment, Noémie. Oui. Kosa ou prézant ce soir, ou sé moin ki prézant ? On fait moitié-moitié, on partage la tâche en deux. Ok, bon. Bon. Alors, c'est Blood Father, donc, de Jean-François Richet. Avec Mel Gibson. Erin Moriarty. Diego Luna Plus, donc, c'est un film d'action thriller et nationalité française. Et ouais, en plus, c'est interdit moins de 12, c'est bien ça ? Voilà, donc, les enfants moins de 12 ans, restez chez vous, laissez maman, papa partir. Voilà, exactement.